Wahabi ini bukan anugerah, itu balak. Masa yang paling indah adalah masa ketika mana sedang belajar. Waktu belajar ini, waktu ketika memondok, berada di pesantren ini adalah waktu yang paling indah, yang tidak akan mampu diulang kembali setelah mana kamu berada di lapangan kelak. Maka gunakan sepenuh masa ini untuk mendapatkan apa yang diperlukan pada ketika ini. Karena itu disebutkan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, dalam satu riwayat disebutkan bahawa ada imam yang lain menyebutkan kalam tadi. Dikatakan, akhi lan tanalal ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsiliha bibayani. Wahai saudaraku, kamu tidak akan mendapatkan ilmu itu melainkan dengan 6 perkara, dan saya akan jelaskan kepada kamu satu persatu perkara tersebut. Yang pertama disebut akhi lan tanalal ilma, lan tanalal ilma, maknanya kamu akan sukar mendapatkan ilmu, bukan tidak mendapatkan ilmu selama-lamanya, tapi sukar mendapatkannya melainkan dengan 6 perkara ini. Akhi lan tanalal ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsiliha bibayani. Akhi lan tanalal ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsiliha bibayani. Zakain wa hirsin wa ijtihadin wa bulghatin. Lagi, wa irsyadi ustazi wa tuli zamani. 6 perkara ini adalah formula yang paling ampuh untuk seseorang murid mendapatkan ilmu yang barakah. Karena kita bukan hanya inginkan ilmu. Kerana sekadar menuntut ilmu tapi tidak menuntut barakah, tidak akan dapat hasilnya. Maka kita tidak ada beza dengan kelompok orientalis, disebut sebagai mustasyriqin, kelompok-kelompok yang mempelajari Islam bukan untuk mendapatkan barakah, tetapi untuk merosakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka digelar mustasyriqin ataupun disebut dengan orientalis. Jadi ilmu yang dipelajari oleh kita semua adalah ilmu yang barakah. Karena barakah ini akan menyebabkan sesuatu tadi tidak akan melampaui batasnya. Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika mana Sayyidatina Ummu Sulaim radhiyallahu taala anha datang bertemu dengan baginda Rasul, menyerahkan anaknya Sayyiduna Anas bin Malik, lalu diminta kepada Sayyidina Rasul untuk berdoa kepada anaknya tersebut. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa kata kanjeng Nabi? Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma barik lana fi umrihi. Ya Allah, berkati pada umurnya, ataupun disebut Allahumma atil umrahu wa aktsir malahu wa waladahu wa barik lahu fihi. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mendoakan, yang pertama Nabi mendoakan, ya Allah panjangkan umurnya. Yang kedua, dibanyakkan hartanya. Dan yang ketiga, dibanyakkan anaknya. Ketiga doa ini, kata Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari, mengatakan bahawa ketiga-tiga ini adalah fitnah. Bagaimana Nabi boleh berdoa kepada seseorang yang dikasihi oleh baginda Nabi SAW dengan fitnah? Fitnah dengan makna ujian yang Allah Ta'ala akan berikan. Karena ketiga-tiga ini ujian. Umur ujian, harta ujian, anak ujian. Bagaimana Nabi boleh minta kepada Allah untuk diberikan panjang dan diberikan banyak pada perkara-perkara tersebut, sedangkan kesemua tadi adalah ujian? Berapa ramai orang yang tenggelam disebabkan kerana tiga ini. Maka kata Al-Imam Ibn Hajar, Sayyidina Rasul tidak menutup doa tadi dengan hanya meminta tambahan umur dan juga tambahan harta dan anak. Sebaliknya Nabi menutupnya dengan wabarik lahu fih, diberkati padanya. Di sini menunjukkan bahawa barakah itu yang diperlukan. Harta kalau banyak akan barakah. Kalau harta itu banyak dan barakah akan jadi baik. Umur kalau panjang barakah akan jadi manfaat. Anak kalau banyak dan barakah semuanya akan menjadi penyejuk mata. Tidak akan menjadi penyusah dan juga penyempit dada ibu dan ayahnya. Maka barakah itu yang diperlukan. Iblis punya ilmu tapi tidak ada barakah, menyebabkan dia tard, dijauhkan daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Tamam. Fir'aun punya harta yang luar biasa, umurnya panjang 500 tahun. Tidak pernah sakit 500 tahun.
Fir'aun. Tapi tidak ada barakah. Maka akhirnya mengaku menjadi Tuhan. Wa ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, disebut begitu. Maka akhirnya dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ketika seorang tadi punya ilmu dan punya barakah, seperti mana yang Allah Ta'ala misalkan kepada Sayyidina Adam alaihissalam, barakah ilmunya tersebut dengan tawaduknya, dengan tunduk dan patuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau datang dan memberi salam terlebih dahulu kepada para malaikat, walaupun beliau lebih berilmu daripada para malaikat. Maka akhirnya Allah Ta'ala menebar luaskan kebaikan beliau tadi, sehingga dilahirkan daripada susuk ataupun daripada keturunan beliau para anbiya alaihi wassalatu wassalam dan seluruh bangsa manusia ini. Karena itu yang kita tuntut, jangan belajar sahaja dengan ilmu sahaja, tapi dengan barakah. Betul, Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu menyebutkan, akhilan tanala al-ilma illa bi sittatin saumbika an tafsiliha bi bayani. 6 perkara ini adalah formula barakah. Ada disebut yang pertama zakain wa hirsin. Zakat, Imam Syafi'i tidak menyebut al-aql, karena semua manusia ada akal. Karena kalau kita belajar mantik, al-insan hayawanun natiq. Insan adalah hayawan yang berfikir. Maknanya min haitsu huwal insan fa huwa mufakkir, imma bil quwwa atau bil fi'l. Kalau dia manusia sahaja, maka dia telah mendapatkan kemampuan untuk berfikir, itu sudah ada walau dia masih kecil. Cuma pemikirannya masih tidak tumbuh dan masih lagi matang. Tapi dia adalah manusia karena min haitsul quwwah, pada sudut untuk menghasilkan, mendapatkan kekuatan berfikir itu mungkin berlaku. Maka disebut ia insan. Jadi kanak-kanak kecil lahir insan. Karena hayawanun natiq. Hayawan di sini dengan makna jismun hassasun alladhi lahu iradah. Yataharrak bil iradah. Itu makna jisim yang mempunyai panca indera yang bergerak dengan kehendaknya. Maka ini makna hayawan. Natiq dengan makna al-aql mufakkir. Al-Imam Syafi'i, kebijaksanaan beliau dalam mengungkapkan ucapan tersebut, beliau tidak menyebutkan akhilan tanala al-ilma illa bi sittatin saumbika an tafsilha bi bayani al-aql. La, wa yaqul zakat. Zakat dengan makna apa? Anugerah dari akal. Akal saja tidak memadai, tapi diberi zakat. Diberi kebijaksanaan. Dan bijaksana ini ada dua. Imma bijaksana dengan maksud wahbi, bukan wahabi. Wahbi. Wahabi ini bukan anugerah, itu bala. Wahbi dengan makna anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada budak yang lahir diberikan oleh Allah zakat wahbi. Kebijaksanaan yang sejak daripada semula jadi. Belajarnya sedikit tapi bijaksananya masya-Allah tabarakallah. Dilihat nubuh, kekuatan pemikirannya seperti al-Imam Syafi'i, seperti al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu dan seumpamanya. Yang kedua, zakaul kasbi. Zakat kasbi dengan maksud kecerdikan yang diusahakan. Maknanya dengan pelajaran yang dia ikuti, asah otaknya dengan akalnya tadi dengan baik, dipimpin oleh guru yang cemerlang, maka akhirnya dia akan menerbitkan potensi dalam dirinya untuk menunjukkan bahawa beliau adalah salah seorang daripada yang mempunyai zakat. Jadi Imam Syafi'i menyebutkan zakat. Zakain yang pertama. Jadi semua yang datang ke pesantren, yang duduk belajar, yang pertama kesemuanya manusia. Min haitsu huwal insan fa huwa aqil. Bila mana dia telah menjadi manusia, bermakna dia ini berakal. Jadi bila mana dia berakal, kemungkinan untuk dia dapatkan ilmu itu mungkin. Karena itu para guru terima. Menerima siapa saja kita. Kenapa? Karena pengetahuan terhadap perkara tersebut. Bahawa ini manusia. Ini bukan kambing ini yang datang ini. Kamu dulu masa datang ke sini ada bulu. Ya, bulu rambut itu lain. Ini bulu-bulu penuh dan kemudian mukanya kambing. Kemudian setelah 3 tahun di Nurul Ummah bertukar menjadi orang manusia. Lah, kamu masuk sebagai manusia. Kamu masuk dulu sebagai kayu, sebagai manusia. Bila mana guru melihat ini manusia, kemampuan untuk dia mendapatkan ilmu itu disebabkan karena dia adalah manusia,
Karena ia adalah hayawan natiq, maka ketika tersebut diberikan kepadanya dengan perhatian dan seumpamanya. Karena al-ilm itu didapatkan oleh sesuatu yang qabil an yahsulil ilm, untuk mendapatkan ilmu tersebut. Sebab tu kita tidak boleh panggil dinding, kayu, binatang-binatang ini bodoh. Karena kesemuanya tidak mampu menerima dengan ilmu, maka tidak boleh dinisbahkan dengan bodoh. Jadi kita tak boleh sebut kayu ini bodoh. Kenapa? Batang tiang ini bodoh. Kenapa tak boleh kata tiang ini bodoh? Karena dia tidak boleh menerima ilmu. Bagaimana dia boleh dinisbahkan dengan bodoh? Yang boleh dinisbahkan dengan bodoh adalah yang boleh terima ilmu tapi tidak mau, maka itu bodoh. Boleh? Faham sini? Baik. Itu faham, itu dalil kepada zakat. Kemudian yang kedua, Imam Syafi'i menyebutkan apa dia zakat ini? Wahirsin, hirs. Bijaksana sahaja tidak mencukupi. Perlu tamak. Perlu bersungguh-sungguh. Tak, sungguh-sungguh nanti. Ini tamak dulu. Tidak ada tamak yang dicela, dan tidak ada tamak yang dipuji, melainkan tamaknya dengan ilmu. Tamak dengan ilmu ni dipuji. Tamak dengan harta dicela. Tamak dengan sesuatu yang bukan mendapatkan dengan tujuan yang utama dicela. Bermakna di sini dipahami bahawa apa sahaja bentuk tamak yang membawa kepada al-baqa, bukan kepada fana, maka tamak tersebut dipuji. Karena ilmu mengenalkan orang tadi kepada Allah, maka tamak kepada ilmu tersebut adalah dipuji. Kalau ilmu tadi menjauhkan diri daripada Allah, tamak dengan ilmu tersebut dikeji. Itu mi'yarnya ataupun penanda arasnya. Kedua, tamak. Cerdik tidak tamak tidak guna. Bijaksana tapi tidur. Tak tamak dia dengan ilmu, berpada dengan apa yang ada. Ini tidak guna. Zakain, wahirsin, wajtihadin, bersungguh-sungguh. Cerdik, tamak. Tamak dengan ilmu ni. Tamak itu sifatnya inginkan sesuatu tambahan, tetapi tidak bersungguh-sungguh, pun tidak juga mendapatkan hasil.